kmal ungil kebesengei, e chelechang me a temel a Meang el Chais, e chelechang August 31, 2018. Me sel kot el chais er a kebesengei a ngar er ngii ngike el klou a ta er a kmal ngar er a bab el chad er a kabelment er a Merikel, Senator McCain, a mlo smecher er tia el mlo merek el Sunday, me chelecha el Sunday ng ultaut a kemeldiil er a beluu er a Merikel. E ngkang a mle oldingel er a Belau er a, ng mo ngerung el taem el bo loldingel er a Belau er a se er a senator er a Merikel, me ng mlo sebechir a rechad er a Belau el rullii a babier er a Olbiil er a Kelulau e rullii el mo honorary citizen er a beluu er a Belau. Ng ua el ta er a ulengeseu er a beluu er a Belau er aika el betok el rak el kid a kausechelei kid me a beluu er a Merikel. E dirrek el Olbiil er a Kelulau a ultebedii a kmal ngar er a bab el resolution el chemat er a klengar er ngii, me tirke el ulemes er a session er a Olbiil er a Kelulau a mlo medengei el uasei ng diak di el beluu er a Merikel a mo miss er a Senator McCain, a beluu er a Belau a dirrek el mo miss er a ungil el omerreder er ngii me a ungil klausechelei er ngii el kirel a Merikel me a beluu er a Belau. Dirrek el doltirakl a chais a President a ultebedii er a simbung el uasei ng ngar er ngii a bekord el ngar er a 15 el miliol el udoud el sebeched el ongir er a beluu er a Taiwan el mo ngetmokl a bekord el ngar er a 200 el blai el sebechel el mo er ngii er a beluu er a Belau. Belau a dodengelii er chelecha el sils el a housing a ta er a klou el mondai er a rechad er a Belau, ng mo betok el lemedung er a simbung me a remerredelel a beluu er a Belau. E dirrek el mla mo betok el chutem me ng ngar er ngii a delengcheklir a rechad er a Belau el mla misplaced. Me a lechub e te displaced. Te di ngar er a ikel chetemir e ngii a mengai el mo chetemel a chad me ng mo diak a ungil el teletelel a delengcheklir, me chelecha el taem e ng klou a mondai, a President a mla mengedecheduch er a kabelment er a Taiwan e mo sebeched el ongir a 15 el miliol. Me ng locha di mereched el taem e ng mo er ngii a klou el techall el mo er a rengelekel Belau me a rengelekel Belau me a rechad el mla mo diak el sebechir el kiei ikel delengcheklir, kuk mo meob a beches el delengcheklir. Dirrek el se er a ongeru el ureor e ng mla er ngii a klou el symposium er a tekoi er a environment. A Belau a mla mo ta er a belsechel el beluu er a beluulechad el mesaod er a protection er a environment er ngii, e dirrek el mla oteklii a beluulechad el mo er a betok el bedengel a cheldecheduch el kirel a uasei ng mekerang a dolsob er tia el beluulechad er a tekoi er a plastic me a tekoi er a climate change me a bek el bedengel a telemellel a environment. E a beluulechad a mla, a Belau a ta er a mla mo kedong el mo ngar er a belsechel. Kede ngar er isei a President a blal siotai er ngii el mo er a dolekoi er ngii el uasei ng Global Green Island Summit el ngar er a South Korea er a sel beluu er a Jeju. Me ng mlo mengedecheduch er se er a 27 el mo 29 el kebesengil er chelecha el ongeai el buil. E tia ketengel el mo er ngii el cheldebechel e a President er kid a ua le kot el chad el ngii a keynote speaker el mo er tia el meeting er a beluu er a Taiheio Pacific el uasei ng mekerang e kede olsobel a mekekerei el beluu el oeak a bul me a omengetmeklel a environment er kid. Dirrek el ta er a chais e kede medengei el uasei ng ngar er ngii sel uldasu el tilobed er a remerredeled el uasei kede mengetmokl er a Belau el mo sebechel a bekord a 75 el basent er ngii el ngar er a solar alternate energy. Me ng mla er ngii tirke el 203 el medal a meklou el kombalii el mla er a Merikel me a Siabal me a Sina el mle er a beluu er a Belau el mle memes er a teletelel a Belau el uasei ng mekerang e kede mo otireklii sel uldesuir a remerreder er a Belau el uasei by year 2025 e a Belau a mo er ngii a mo sebechel el 75 el basent er ngii a melai a energy er ngii er a sils, alternate energy. Mo diak di dultuil er a diesel me a cheluch, mo sebeched el protect er a ungil eolt me a loutelil er ngii a rengeleked. Doltirakl a chais el tilobed er a ikel meklou el news er a beluulechad. E a lsekum kede outelil er a polluted air, sel mekngit el eolt, klou a korir er ngii me a mekngit el doutelil er ngii el eolt er a beluulechad e kede mera el mo mekngit a bdelud, soad el mo kebelung. Me tiang a ta er a ikel meklou a belkul el tekoi el oumera er ngii a president el uasei ng kired el rullii Belau me mo by year 2025. E uid el rak er medad, e ng 45 el basent er a usbechellel a energy er a beluu er a Belau a dolai er ngii er a dengki. Dirrek el ta er a chais e ng aki kora mlo semeriar el otobedii el se er a tia el mlo merek el buil e ng el ta er a kdekudel el kelebus a chiliis er a blil a bulis. Me ng di tilobed er a simbung el uase sel blil a kelebus el omekedechor er ngii er a Ngchesar, delongelel a Irrai me a Ngchesar, el ngar er a Ngchesar, a mochu, a longetmokl er ngii el mochu merek. Dirrek el tilobed er a chais el uase kede meruul er ngii el mo ungil me ng mo sebechir a rekelebus el lebo er ngii, e ng diak el chais, me a lechais e ng diak el sebechir el mo tuobed, me ng di lmuut el ta er a rak e ng mo sebechir a rekelebus el mo diak el ngar er a beluu er Oreor, e tuobed el mo se kid el ileakl el blil a kelebus er a. Dirrek el ta er a chais a ngar er ngii a bekord el 25 el dorker er tir el uase te youth ambassador er a beluu er a Taiwan el mle oldingel er a beluu er a Belau, me te mo merael er chelecha el kebesengei el 31 el kebesengil a buil. E tirkang a mle me oldingel er a beluu er a Belau el kora kausisechakl er tir me a remekiei er a Belau er a se ng ua ngerang a klengar me a teletelir a rechad er a culture er a beluu er a Taiwan, e dirrek el mesuub er a teleteled me a culture er a beluu er a Belau. Tirka dirrek el mo er ngii a techellir el mo er a bai er a Maiong er se er a 29 el kebesengil er chelecha el ongeai el buil, el mlo olecholt a nglikir, me te betok a rechad er a Belau el mlo oldingel er tir. Dirrek el doltirakl a ta er a chais a uriul er a lsmesmechii a ngike el mle CFO er a PPUC el Jacinta Idechong. E a rungurachel er a ureor er a PPUC a tilkii a Aline Rechucher. Ngka a mla mo 23 el rak el oureor er a PPUC, ngka a mle manager er a accounting me a financial er a PPUC. E te mla tutkii me ng mo acting CFO, ngka a congratulation el mo er a Miss Rechucher er a ngerachel el bla lenguu a promotion er ngii. Dirrek el doltirakl a chais e ngike el Admiral Philip Davidson. Ngkang a ua el commander er sel US Indo relationship er a, me a lechub e ng mengkerengel a Pacific el omtechei er a kabelment er a Merikel. A mle oldingel er a Belau er se er a chelecha el ongeai el buil. Me a kot el ureor er ngii a mle mo nguu a bung el mo loia er a sel memorial basio er tirke el mle mlad el soldau er a beluu er a Merikel me a resoldau er a beluu er a Belau. A kot e ng mlo tebedii a respect er ngii el mo er sei kid. E a uriul e ng mlo mengedecheduch el uasei a beluulechad a blil el elolem aike el ngerechelel a kabelment er a Merikel me a beluu er a Merikel el mengkar. E kid a ulsiseb er sel chimo el kuk Indo, se ng Indo China, Indo-Pacific Relationship. Di mle me lmuut el olsiich a ungil deleuill er a delongelel a beluu er a Belau me a beluu er a Merikel, e omeklatk er kid er a sel ngerechelel a kabelment er a Merikel el mer kid el uasei ng kired el ngar er a ilmokl el beluu, e budech, e a kabelment er a Merikel a me kid a ta uldesued el kirel a beluulechad el ngar er sei kid el teletael. Dirrek el ta er a chais er tirke el chad er a ADB, Asian Development Bank, a ouchais el uasei a beluu er a Belau a ousbech el mo train er a rengelekir er a hospitality. Me uasei a rechad er a beluu er a Belau a doltirakl er a chais, e a ta er a kot el klou el uchul a omengereker er a beluu er a Belau me aika el beluu er a Pacific er chelecha el taem a tekoi er a tourism. E kid a medengei el uasei a beluu er a Belau a kmal takai a, ng ta er a takai el basio el debo doilir er ngii a rechad er a tourist. E a ADB a mla metik er ngii el uasei ng merael el mo klou el ureor, ng kirir a rechad er a Belau el mo sebechir el kldmokl el otekoi er a ua tia el ureor er chelecha el taem. E ng locha diak lungil a hospitality er a beluu er a Belau a uchul me a omesubel a Asian Development Bank omdasu el uasei a Belau a kirel el mo er a training. E mo kldmokl el kirel sei kid el ngar. Dirrek el kuk doltirakl a chais el tilobed e a ngar er ngii a ngalek el redil el mla er a mlir er sel medal a Best Mart. A Best Mart a ngar er a medal a Ii el stoa er a beluu er a Oreor. Ngka mla er a mlir el mo er a Best Mart, me ng ngar er a parking lot e a chimo er a sidosia a otitii. Me ng mle stop el rengul ngka el chad a kuk mo park er tia el bitang. E a driver er tia el ta er a mla tuobed el nguu a boes el nguu mektektii ngka el ngalek el mla er a chelsel a mlir. A TMC a mlo try el oker a rebulis el uasei tiang, kom medengelii el chais, e dimlak el sebecham el nguu a henzi er a rebulis el kirel. Ng di ki milengedecheduch er a rechad el tir a ngar er ngii a klaodengei er tir el kirel tia el chais. Me aki try el mo confirm er ngii, ng di chelecha el taem e aki medengei el uasei a ultutakl a bla bo loruul er ngii el mo er a blil a bulis. E ngka el chad a bla ledengchii, ng di ng diak a ngklel ki mo obang, me aki mo tuobed er a ngklel er a uriul. Ng di ng doltirakl er a statement el tilobed e ngka el ngalek a uasei ng mle betok el rak el kiei er a Merikel e dimlak dubech a tia el tekoi el mei er ngak. E ak per Belau e ng ngar er ngii a rechad el di mstop er a mlik, e nguu a boes el kirek, e omektakt er ngak. Dirrek el doltirakl a chais el tilobed er a simbung e a ngar er ngii a reteru el ubek el ngka Benito Obak me a bechil er a Yaking Chiao. E tirka a oungerachel er a massage parlor. E tir a bla el charge er tir a obis er a Attorney General er a prostitution me a human trafficking. Tirka el chad a ngar er a mengiil er a kerrekeriil er tir. Ng diak dobes a rebek el chad a innocent el di merekong el meketii. Di simbung a uasei te mle charge er tir er a human trafficking me a prostitution. E tirka a oungerachel er a Good Mood Massage Parlor el ngar er a beluu er Oreor. Dirrek el sel bo me ng ulebongel el chais e a tia el mla er ngii a tekoi el mle er a TMC el ouchais el uasei a kabelment er a Irrai, especially sel Ngerchumelbai legislature, a ua bla lotobedii a regulation el mo er tir el uasei a ikrel a ududir a relegislator er a beluu er a Irrai, e sel bo loumeeting er a lsekum ng diak el regular session e a speaker a okerir a special session me a lechub e ng special meeting er a rechad er a Ngerchumelbai, e te lmuut el nguu a 1 el kluk er a permitting. Me a kumdasu e se e klou el chais el ng a rechad el a legislature er a beluu er Oreor a rirellii a llach el uaseng chelecha el me el rak e ng mo ta el tela el kluk a ududir a legislators er a beluu er Oreor. Me se er a lebo er ngii a sengkio er a beluu er Oreor e ng mle betok el chad er a beluu er Oreor me a relegislator tir a mirruul er a llach a kuk mlo merek, le beluu er Oreor a omdasu el uaseng kmal klou el udoud a mo choit el di kirir a rechad el oungerachel. A uchul me aki semeriar el otobedii tiang, a osisiu el uldasu a mechar a beluu er a Irrai el uasei tirke el milengilt el dullilt er tir el chad el mo er aika el obis e mesterir a ududir a sebechir el di tir el mo kldibel e rullii a llechir el uasei chelecha a doumeeting er a uriul er a 4:30 e kede kuk lmuut el korker er ngii a 1 el kluk sel ta el doumeeting. E diak dobes, oumesingd er tir a oureor er a national government, e ng diak lebekngit a legislator er a state government el ngar er ngii a urerem er a national government. Aki ko di mechais aikei el ng tekingir a rechad er a beluu er a Belau el lak bo dodengei el ta er a besul. E ngak a nguu tia el techall e di mo chuiuii a kot ak mo chuiuii a message er a president er a beluu er a Belau el mo er a rokui el chad er a Belau el oureor er a chelsel Belau er chelecha el taem, le tia message er a president el mo er el kirel a Labor Day er chelecha el ongedei el kebesengil a ongetiu el buil. Me uasei a kumtechei er a rechad er a Belau el rokui me a obis er ngak e mereng a sulir a rokui el meses el chad er a Belau el tir a oureor el meringel el mo dmokl er a beluad me a uchul me chelecha el sils e kede ngar tia el ngar. a kmal klou a chetengakl el mer ngak el mo sebechek el otobedii tia el omereng el saul er ngak el mo er a rechad er a Belau el rokui. E olengit el kirem me dolemolem er chelecha el chedaol sils, e de kautkeu el kirir a rechad er a Belau el tir a oureor el mo dmokl er a beluu er a Belau. President Tommy Remengesau. Dirrek el debo er a simbung e ng dirrek el ngar er ngii a klemechir a re senators. Ng uase, we attribute our success as a nation to the hard work of every citizen, and we are grateful for your unwavering commitment toward our collective progress today and into the future. We thank you and offer our best wishes of good health for our healthy nations. Sei a kuk message er a President er a Baules, er a Senate, me a rokui el senator. E kemam a dirrek el nguu tia el techall e mereng a sulir a rokui el chad er a Belau el oureor er a government, me a oureor er a private, a rechad er a Huiriping, me a rechad er a Bangladesh, me a ngii di el chad el ngar er a Belau el oureor, kom saul el mo dmokl er a beluu a denguu el beluu el me lmuut er chelechang. Kom kmal mesudang, e sei a meang el chais er chelecha el okedei me a ta el kebesengil a buil, e doltirakl er a tekingir a Olkeriil, e a chais a merael. Kom mei kung, se kuk mei el Sunday.